et des nuées d'anges l'accompagnent pour prendre un bain dans le fluide du ciel et pour contempler les étoiles issues de la déflagration primordiale et leurs excréments angéliques tombent dans les flots, sur les arbres et sur les toits. Tous les enfants sont aux fenêtres et sur les terrasses pour assister au spectacle des volatiles se croisant et se heurtant comme lors des grands ballets des tourneaux en janvier. Joie, joie, mille joies. Dans les rues pavées en lave, je vois la lumière. Elle est noire comme certains chiffons qu'on agite face aux événements que les humains ont pris l'habitude de nommer fléaux, noire comme le sang coagulé dans les muscles du cœur, en repos létal et dans les canaux figés de la vie. Joie, joie, mille joies. J'entends les froissements de leurs ailes et les craquements de leurs os. On dirait qu'ils sont vides comme des automates, creux et vides comme si une couturière les avait confectionnés avec les rebuts de son atelier, avec ses vieux moulages, ses armatures cassées, ses tissus dépareillés. Leurs cris, ce sont les loques qui se déchirent, des caleçons usagés qui braient, qui sifflent, qui hoquettent, et dont la chaîne cède en pétant, crachant poussière noire comme suie. Et les êtres humains et les chiens suffoquent dans cette pluie pulvérulente, plus sèche que la plus fine, la plus sèche des farines. Mère, tendre petite fille, ma douce protectrice, donne-nous ton sang qu'il reflue dans nos artères, et tes liqueurs qu'elles nous fleurissent, qu'elles donnent l'humidité à nos moelles, Ragazetta, que ton figuier renaisse de l'hiver, que crie ton coucou, que mûrissent tes cerises, que fermente ton vin, que ton sang nous revienne. Joie, joie, mille joies. J'entends le choc de leur sacrum et de leur pubis. Ils ne sont plus que fibres, cornes épidermiques, tissus rétrécis comme boyaux de chat que fait vibrer l'experte musicienne, et leur jus nourricier, leur conducteur de vie, preuve de leur rose santé, s'est déposé à jamais, et leurs boîtes crâniennes sont enchâssées dans la roche jaunâtre. Je vois la lumière, elle est noire comme un fil avec lequel on coud les lèvres et les anus des morts, afin qu'aucun ruban de parole ne sorte de leur bouche, que d'entre leurs dents ils ne grondent ni ne vocifèrent tous leurs secrets de ventre et de cul, leurs mots mal digérés, que ne sorte au grand jour le long phylactère de leur vie, comme ténia ancestral se déroulant par à coups selon le rythme organique de leurs pensées. Maman, ma petite mère, la toute pâle, utilise aussi du fil noir pour recoudre tout ce qui se déchire et s'arrache, pour recoudre la panse du cochon, de lait farci, de toutes sortes de merveilles succulentes, poivrées, salées et parfumées. Joie, joie, mille joies. Je vois ce fil entre ses dents et entre ses doigts, entre les doigts de la Madone, comme un trait de ténèbres, mais ténèbres ignées. Ma petite mère habite dans les murs de nos maisons. Elle est vêtue de bleu clair, elle est vêtue de noir, et sa tête est couronnée de lumière. Toutes, et tous et toutes, lui portent des fleurs et des douceurs, tant elle est douce et avenante, comme une enfant qui vient de naître. Et son squelette s'agite sous sa robe qui frémit à la bonne fraîcheur de la brise. Tous s'entre-déchirent une seule recours. Joie, joie, mille joies. Montent au ciel de la lice 2 anges du même grade, de la première colonne, du 3e chœur. Ils combattent à main nue, armés seulement d'ongles et de dents. Ils s'affrontent avec violence et opiniâtreté, comme 2 chiens concurrents, comme 2 chats, comme 2 coqs dans l'arène, sans ménagement et sans répit, jusqu'à ce que leur rate explose, et que leurs yeux sortent de leurs orbites, que leurs verges retournent au cloaque, que leurs vagins pendent de leur ventre, comme pies de vieilles chèvres, jusqu'à ce que leurs intestins se déroulent dans l'air, dansent et se mélangent, enfin libérés des panses, des pontifs. Joie, joie, mille joies. Ça claque au vent et ça se vide au-dessus des maisons et des palais de tuf, et d'autres les rejoignent dans la couleur du ciel lumineux, armés de leurs ongles et de leurs dents, et leur sang coule dans le cratère, dans la somptueuse coupe de la baie, mais c'est du sang depuis longtemps séché. Joie, joie,
mille joies. Tous s'entre-déchirent, une seule recoue, patiemment elle recoue. Bientôt allumera son fourneau et cuira le poulpe. Même les ventres elle recoue, les 100 000 éventrés, elle les recoue. Avec le fil noir elle recoue, et avec le sang séché fabrique des gâteaux de sang frais qui lèvent dans l'obscurité. S'élèvent au ciel dans la lice 2 anges de la même importance, du 2e ordre, du 1er cœur. Ils sont armés de poignards aigus comme dents de tigre, tranchant comme faux et farouchement combattent jusqu'à perdre le souffle, crachant comme des félins écumants de rage, jurant sur les rats, les serpents, les mères, les pères, s'injuriant, tournant l'un autour de l'autre et travaillant la peau de l'adversaire avec dextérité et grande précision, visant les yeux étincelants, esquivant, agrippant, pressant, frappant, poinçonnant au cœur et à la gorge, montent leurs écuyers et leurs sbires, prendre part à la rixe. De leur globe oculaire, vole en éclats, où tombent dans la bouche des thons, des congres et des sardines, et leur sang coule dans le cratère, dans la magnifique coupe de la baie. Joie, joie, mille joies, tous s'entre-déchirent, une seule recoue. Les 500 000 énucléés, elles recouent, et leur sang séché revifie et revitalise. Une seule recoue et revitalise, avec son fil noir et avec ses mains, avec sa glaire, avec sa salive, posément et sûrement, doucement et tendrement, alors que souffle la brise rafraîchissante de la mer. Joie, joie, mille joies! Et voici les plus féroces, grands combattants, illustres gradés de la 3e hiérarchie, monstres sanguinaires du 3e cœur, les familiers de la divine présence, suivis par la multitude de leurs petits soldats, trésoriers et fonctionnaires, tous armés d'armes automatiques sophistiquées. Ils montent au ciel et entrent en guerre. Ils arborent leurs longues épées de cérémonie et de sacrifice, aiguisées sur les meules canoniques, forgées pour fendre en éclats hommes et bêtes comme on tranche des citrons. Et ça hache menu sous la voûte du firmament, et ça tire dans tous les coins du ciel en pleine lumière, aux yeux de tous. Joie, joie, mille joies! On partage les crânes comme des choux, on écrète, on écourte, on écuisse comme on détruirait des arbres énormes, et les eaux atterrissent sur les palais, sur les pavés des rues et dans les vagues, et le sang sec comme du sable de la coupe mirifique où la vénérable sorcière, ma petite mère de tous les bonheurs, l'accommodera à l'organette, au blanc de baleine et à la ciboule. Tous les décollés, elle recoue. Les millions d'écervelés, elle recoue. Et de leur sang nous fait de la pâtisserie. Joie, joie, mille joies! Je vois la lumière. Elle est noire comme la robe de maman, qui a les ongles si roses, comme les ongles d'enfant ou un groin de porcelet. C'est maman qui recoue les têtes décollées, les membres écartelés, les têtes sciées et cervelées, les paupières énucléées, les orteils détachés, les oreilles arrachées, des anges qui se battent. Avec ce fil noir, le même qui sert à recoudre les boutons des braguettes. Le fil blanc ne sert qu'à faufiler, et le noir fixe à jamais, la tête sur le tronc, les bras aux épaules, les mains aux poignets, les pieds aux chevilles, les jambes au bassin, les queues au coccyx, les paupières aux paupières. Joie, joie, mille joies! Je vois... Pardon. Tous s'entre-déchirent, une seule recoue. La peau à la peau, le fil avec le fil dont elle possède une bobine inépuisable, les seins au thorax, les verges au pubis, les joues aux pommettes, avec ce même fil, le même qui sert à coudre les suaires et les drapeaux, celui que nulle lame ne peut couper, sauf la sienne, le 4 gouttes qu'aucun bistouri ne peut trancher, sauf le sien, avec le même fil, le nez au milieu des visages, les fesses au bas du dos. Tous s'entre-déchirent, une seule recoue. Nous sommes des scrofules issus des scolites du bois de maman, et les squelettes abondent en terre de turbitude. Joie, joie, mille joies!
Bonjour, belle déesse humide et belle. Bonjour et bonne santé. Claires sont-elles tes urines? Rouge est-il ton sang de vierge? Truie qui ne peut rien pour nous, issue d'œufs couvis. Sainte dame, belle déesse, nous allons te déflorer et ouvrir une voie vers la lumière à travers tes entrailles fumantes, comme celle d'une porce farcie de 1000 gorées à venir. Avec nos têtes et avec nos corps entiers, nous allons pénétrer dans ta maison vivante. Bonjour et bonne santé. Et nous entrerons en foule pour féconder tes œufs, afin que se répandent sur la terre, sublime création du feu, tes troupeaux pleins de vitalité, tes innombrables troupeaux, tes hordes énergiques qui auront mangé les raisins de nos vignes, les pêches de nos vergers, les figues de nos filles, les glands de nos garçons, comme meute se jetant sur les plus beaux trésors, criquets fauchant les blés et obstruant le ciel. Et bien nourris, ils grandiront et engraisseront en regardant la mer et recevant d'elle la rafraîchissante buée. Joie, joie, mille joies. Maman, grande couturière, je t'implore à genoux, verse sur nous ton sang de belle couleur, ta liqueur vitale qui est le meilleur des vins. Donne ta chair à nos vies, ton fruit à nos désirs, ta forme à nos corps, qui sans toi ne font que se tortiller comme les vers de notre propre lisier. Allégresse, mille allégresses et jubilation. Belle dame, madone bleu azur, nous t'envoyons toutes nos filles, nos demoiselles, nos innocentes. Elles viennent vers toi, celles qui ne l'ont pas encore prise, languit mal, ni dans les mains, ni dans la bouche, ni dans les cuisses. De blanc vêtues, elles ont autour de la taille la ceinture rouge, et en travers de la poitrine, le bleu bandeau, le bandeau de ta douce couleur, de la couleur de l'azur. Tu peux les examiner une à une en écartant leurs gambettes et leurs lèvres secrètes, et voir intact le disque de l'hymen percé de 2 petits trous, pas plus larges que chat d'aiguille. Sur le siège épiscopal, elles s'asseyaient l'une après l'autre, et par hallucinant miracle, par l'opération de l'Esprit Saint, par l'air et par le feu, par le pollen sacré qui nage dans le flux du ciel, deviennent instantanément gravides.